Iakode football team cake tarina am·enga. Iakode anga dome shape-o tariataha cream-ko on·emingna. Iakode icing ka·manjok, da·ode ino final icing-ko ka·gen. Ianode ka·jawaha, mainanoba ianode anga football-ko tarigen, football-ni shape-ko tarigen, uni gimin ianode icing ka·jawaha, ianorara ka·genok. Tarie man·aijok. Simple ong·en tarie, bimingkon ino seataijok. Tarie man·aijok. Simple ong·en tarie, angade indakpile tarina changja football-kode. Jenten tariataijok. Alamala, nitona gita. Iarangsan da·alni video-de, nisoenggipa sakantikon mitela.